الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, keçken aftada biz Muharrem ayına kirgenimizni aytqan edik. Endi Muharrem ayı ep ilerlemekte ve Muharrem ayınıñ onuncı künü, Aşure kününe biz yaqınlaşamız. Keçken cumaertesi künü olğan edi, iyülniñ otuzında, hicriy 1444 senesiniñ ilk ayı Muharrem ayı kirgen edi. Kelecek bazarertesi künü ise, avgustnıñ sekizinde, Aşure künü olacaqtır. Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge haram ayları aqqında haber bere ve haram aylarnıñ dört ay olğanını bizge añlata. Bu haram aylarda bir çoq halqta, Arabistan ve etrafında olğan halqlarda Qadimden berli, eski vaqıtlardan berli cenk etmege yasaq etile edi. İnsanlar tırışa ediler günahlardan uzaq turmağa, çoqça savaplı işler becermege, çoqça ibadet etmege. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eskiden berli, evelki peyğamberlerden berli kelgen bu adetni devam ettirdi ve dinimizniñ bir parçası olğanını ilân etti. İşte, kirgenimiz, şimdi olğanımız Muharrem ayı da haram aylardan birisidir. Zaten onıñ adından da belli, Muharrem, haram etilgen ay manasındadır. Haram, yani yasaq etile, farqlı cenk etmege, qavğa etmege ve saire, bu manada. Peyğamberimiz şu aynıñ da haram aylardan biri olğanını ifade etti. Ve Müslimde keçken meselâ bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ şu ayda çoq oraza tutqanı aqqında bildirile. Bir hadis-i şerifinde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Ramazan ayından soñ tutulğan eñ faziletli oraza, Muharrem ayında tutulğan orazadır. Bazı rivayetlerge köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Muharrem ayınıñ birinci, ilk on kününde oraza tutmaqnıñ daa üstün olğanını ifade etken edi. Bilingeni üzre, Quran-ı Kerimde oquğanım ayet-i kerimede, ayette, Fecr suresiniñ ilk eki ayetinde, birinci ve ekinci ayetinde Allahu Teala böyle ant içe, böyle ant ete, Tañğa ve on gecege ant olsun, dep buyura, bizim diqqatımıznı çeke, on gecege. Ve müfessirler Peyğamberimizden kelgen hadislerge esaslanaraq, yani Quran-ı Kerimni añlatqan müfessir alimler dediler ki, mında Muharrem ayınıñ on künü aqqında Allahu Teala yemin içe, ant ete, bizim diqqatımıznı çeke. İşte, Muharrem ayınıñ on künü dedik. Muharrem kününiñ onuncı kününe Aşure künü dep aytıla. Aşure ya da Aşır, qısqaca bizim halqımızda dep aytıla. Aşure arapça onuncı kün demek zaten, manası odır. Ve bu künniñ emiyeti pek çoqtır. Biz hadislerge baqıp ögrenemiz ki, bu künde pek müim vaqialar olıp keçti, bir çoq peyğamberniñ ve insanlıqnıñ tarihında sevinçli ve güzel allar olıp keçken edi. Meselâ, Tabaride keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Allahu Teala Aşure kününi üstün qıldı, başqa künlerge baqqanda daa da üstündir. Köklerni, yerni, dağlarnı, deñizlerni, yıldızlarnı, Arşnı, meleklerni ve Ademni, aleyhisselâm, Aşure künü yarattı Allahu Teala. İbrahimniñ dünyağa kelmesi, İbrahim peyğamber, aleyhisselâm, ve onıñ dünyağa kelmesi, doğması ve Nemrutnıñ ateşinden qurtulması da Aşure kününde oldı. İbrahimge onıñ oğlu yerine, İsmail aleyhisselâm yerine, qoçqarnı Yüce Allah kene Aşure kününde yollağan edi, dep keçe Peyğamberimizniñ şu hadisinde ve başqa bir çoq hadisler de bar. Anda daa da başqa ifadeler de bar, meselâ, Nuh aleyhisselâmnıñ tufandan qurtulması kibi başqa peyğamberlernen olıp keçken vaqialar aqqında Peyğamberimiz şu künde olğanını bizge ifade ete. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buhari ve Müslimde ve diger hadis menbalarında keçken bir hadiste añlatıla, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etkende, yani Mekke şeerinden Medine şeerinde köçkende, anda kördi ki, yerli yaudiler, Medinede yaşağan yaudiler Aşure kününde oraza tutalar. Peyğamberimiz olardan ne içün siz bu künde oraza tutasıñız dep soradı. Ve olar ayttılar ki, Musa aleyhisselâm vaqtında bizni o Mısırdan çıqarğanda Allahu Teala bizni Firaundan, faraondan, ve onıñ zulumından qorçaladı, bizim halqımıznı yaşattı, qorçaladı Allahu Teala bu künde, Aşure kününde. Ve oña köre de biz Allahqa şükür etmek içün halqımız bar dep, biz bu künde oraza tutamız, dediler yaudiler. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerden soñra böyle ayttı, Men Musağa, aleyhisselâm, sizden daa lâyığım, dedi. Yani men sizge, Musağa daa lâyığım, daa yaqınım sizlerden, çünki men onıñ dinini devam etem, dep, ve özü oraza tuttı Aşure kününde ve musulmanlarğa da Aşure kününde oraza tutmaqnı emir etken edi. İşte, ilk vaqıtları hadislerde keçe ki, Peyğamberimiz sadece yaudilerden bunı eşitkenden soñ yapmadı. Daa Mekkede olğanda bile Aşure kününde o oraza tuta edi, çünki bile edi, yani bu künniñ büyükligi aqqında. Ve atta Ramazan orazası farz olmadan evel Aşure kününde oraza tutmaq farz edi dep biline edi. Daa soñra Ramazan ayında farz oraza bizge emir etilgende soñ, Aşure kününde tutulğan oraza sünnet orazası oldı. Yani istesek tutamız, istemesek tutmaymız, amma tutsaq büyük savabı bar. Peyğamberimiz çünki tuta edi. Bir çoq hadis menbalarında keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimizniñ Bu oraza aqqında aytqan şu sözleri bar, Aşure künü oraza tutqan kimseniñ bir yıllıq günahları afu etile. Yani bir kün oraza tutsaq, bir yıl içinde yapqan günahlarımız ne kölemde ve ne qadar Allahu Teala özü bilir, bir yıllıq günahlarımıznı bağışlata. Amma bunen beraber bilmek kerekmiz ki, Aşure kününde tutmağa tırışmaq kerekmiz şu orazanı, amma sadece Aşure kününde tutmaq mekruh ola, yani yapılmamaq kerek, eki kün tutulmaq kerek. Yani sünnet olğanı bir kün degil de eki kün tutmaq, bir kün evel ya da bir kün soñra Aşure kününe qoşıp oraza tutmaq, bir kün evel qoşmaq daa güzeldir. Ahmette keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü bunı ifade ete, dey ki, Aşure kününden bir kün evel ya da bir kün soñradan qoşıp oraza tutuñız, dep buyurdı. Oña köre men er kesni çağıram, kimniñ çaresi olsa, kimniñ büyük savap qazanmağa istegi olsa ve kimniñ günahlarınıñ bağışlanmasına bir sebep olmasını istese, Aşure kününde oraza tutsun ve başqalarğa da ögretsin ve eki kün tutsun. Bir kün evel ve Aşure künü ya da Aşure künü ve bir kün soñra. Bunen beraber, biz bilemiz ki, İslâm tarihında Aşure kününde kederli bir vaqia olıp keçti. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ torunlarından Huseyn aleyhisselâm, o ve onıñ qoratasından olğan bir çoq kişi bu künü öldürilgen edi. Yani İslâm devletinde akimiyetni öz qoluna alğan Yezid degen bir ükümdar, o, demek ki, yolladı insanlarnı, bir isyan çıqarırlar, menden akimiyetni qolumdan alırlar dep ve İraq topraqlarında Kerbela degen şeer yanında. Huseyn, Alla ondan razı olsun, Peyğamberimizniñ torunı ve yaqınlarını, bir çoq evlâdını, yaqınlarını, tarafdarlarını qılıçtan keçirdiler, yoq ettiler, öldürdiler, şehit ettiler. Ve buna köre de bu er bir musulman içün facialı bir şeydir. Çünki alâ daa künümizge qadar biz onı hatırlaymız. O künden başlap musulman ümmeti ayırıldı, büyük bir fitneler qoptı ve Hazreti Husein tarafında olğan kişiler daa soñra pek böyle qabartıp bu meseleni şialar oldular, biz bilemiz, şimdiki şialar, olar bu meselege çoq böyle emiyet bereler ve atta özlerini urıp turalar bu Aşure kününde. Yani traur, matem künü oldı olar içün. Biz, sünni musulmanlar içün ise bu Aşure künü büyük bir kündir. Em sevinç künüdir, em de facia künüdir, çünki bu künde böyle kederli bir vaqia olıp keçti. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu duyğularımnen Muharrem ayınıñ ve Aşure kününiñ bereketlerge bir vesile olmasını epimiz içün olmasını Allahu Tealâdan niyaz etem, isteyim. Yüce Rabbimiz bu aynıñ, Muharrem ayınıñ, Aşure kününiñ bereketinden faydalanmağa bizge, epimizge nasip eylesin. Oraza tutayıq, ibadetlerimizni çoqlaştırayıq ve böylece Allahnıñ razılığını qazanmağa tırışayıq. Yüce Rabbimiz er birimizge hayırlı qısmetler nasip etsin. Musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq Soñ nefesimizni bermege bizge ve sevgenlerimizge nasip eylesin. Qorantalarımızğa amanlıq ve eyilik bersin. Bizim milletimizge, İslâm ümmetine birlik ve küç-quvet nasip eylesin inşallah. Er birimizge dinimiz oğrunda bir şeyler yapmağa, dinimiz tiklengen yerler olğan camilerimizge, medreselerimizge er daim, er afta yardım etmege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Muhtac olğan musulmanlarğa yardım etmege de bizge nasip eylesin, böylece öz yolunen yurdırsın, inşallah. Ve, sayğılı cemaat-ı muslimin, iç bir vaqıt unutmayıq, bizler musulmanlar olaraq üstümizde bazı bir mesüliyetlerimiz bar, bazı bir yapacaqlarımız bar. Eñ birinci, Allahqa nisbeten, soñra qorantamızğa nisbeten, soñra ümmetimizge, musulmanlarımızğa, qomşularımızğa, soy-sopumızğa nisbeten yapacaqlarımız bar. Ona köre de bularnıñ episini yapmağa tırışayıq. Yüce Rabbimiz bu yolnen bizni yurdırsın. Yüce Rabbimiz eyilikler nasip etsin ve yamanlıqlardan uzaq eylesin. Hastalıqlardan, cenklerden, felâketlerden uzaq olmağa nasip eylesin. Kimniñ başı dertte olsa, Allahu Teala devasını nasip etsin, çıqış yolunı köstersin. Kim hasta olsa, Yüce Rabbimiz olarğa acele şifa nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.